hugmyndina þessari bók kviknaði í janúar 2020 þegar við hittumst í hátegismat við Katrín eins og við gerum oft þá lagði ég til að við myndum skrifa saman bók við höfum talað það oft og svona meiri gríni en alvöru og ég vissi að hana langaði að skrifa bók á einhvernum tímapunkti ég kom þá með hugmynd í þessum hátegisverði að við myndum skrifa bók sem myndi hefjast út í viði þar sem að ung stúlka hefði horfið og svo myndum við stökkva til ársins 1986 þar sem að rannsóknin færi fram og henni leist strax vel að hún sagði já og ég var mjög hissa já ég bjóst nú ekki enn til að við þessi bók myndi verða til hratt eða jafnvel bara ekki en ég held að Katrín hafi heillast af hugmyndinum að láta hana gera 1986 þegar við vorum bæði börn og það ár sem við munum eftir sem börn og mjög merkjald ár í Íslandssögunni í águst 1986 átti Reykjavík 200 ára afmæli og sagan byrjarunni þá og í október 1986 var leiðtogafundur Reykjavíkur og Gorbatsjóf sem var svona stærsti viðburður sem hafði verið haldinn kannski á Íslandi og sagan í rammiðinn af þessum tveimur viðburðum. Og á milli þessara atburða var líka margt að gerast þá var verið að byggja fyrstu verslunarmiðstöðina og fyrsta einkarekna útvarpsstöðin var stofnuð og fyrsta einkarekna sjónvarpsstöðin og þetta var mikil breyting fyrir Reykjavík og áður var ekkert sjónvarp á fimmtudögum og ekkert sjónvarp í júlí hjá Ríkissjónvarpinu. Eins og ég segi, ég bjóst ekkert endla við að Katrín myndi hafa tíma til að klára þessa bók eða að hún myndi standa við loforðið að skrifa hana en ég man að í hausti 2020 þá hefur verið búin að nokkur mánuðir frá því að við rætti þetta fyrst þá vorum við saman í sjónvarpsþætti á föstudagskvöldi í sjónvarpinu fyrir tilviljun vorum við bæðið þar og þá sagði ég bara frá bókinni og þá gat hún ekki hægt við Katrín Jakobsdóttir er forsætisráðherra Íslands og búin að vera það í held ég 7 ár og var áður menntamálaráðherra og hún búin að vera á þingi lengi og er þó mjög ung og hefur hins vegar alltaf verið þekkt líka fyrir bókmennta áhuga því hún er bókmenntafræðingur og skrifaði sína loka ritgerð íslenskar glæpasögur. Við vorum lengi saman í dómnefnd að velja bestu þýttu glæpasögun á Íslandi þannig að við tölum mikið glæpasögur og höfum svipaðan smekk á bókum og erum alveg upp við að lesa Agötu Kristi þannig að það var ekki mjög erfitt fyrir okkur að setja sniður og búa til sögu því að við vorum svona með nokkuð veginn sömu hugmyndir. Sagan fjallar sérst um stelpu sem að hverfur á 1956 úr Viðey sem er þessi litla eyja rétt hjá Reykjavík og það spyrst ekki til hennar í 30 ár. Og sagan er ekki beðaninu raunverulegu máli, þetta er allt skaldskapur en það eru hins vegar mörg dæmi það að fólk hverfi á Íslandi og þetta er stórt land og hættulegt land og með hálendið og sjóin og það er og eitt frægasta glæpamáli í sögu Íslands eru tvö mannskur frá 8. áratugnum sem að það sem tveir menn hurfu og hafa aldrei fundist og það er mál sem að þjóðin er ennþá að tala en þann dag í dag að reyna komi nýjar tilgátur í því þannig að það er kannski svona einhver svona innblástur í söguna þó að þetta sé allt öðruvísi mál en það er svona hugmyndin er að þetta væri eitthvað mannskvarf sem að myndi hvíla á þjóðinni mjög lengi. Já, við beðum sögunarinnu upp á því að það væru bara fyrstu fjóri kaflarnir sem gerast í fortíðinni, þá gerast þér fyrstu 3, 56, 66 og 76. Þannig að við sjáum svona svipmyndir frá 10 ára fresti af þessum mannskvarfi og svo förum við bara beint yfir í 1986 og öll spennan byggist þér upp bara í nútímanum, þannig að það er svona þetta var leiðin sem við veldum Já, ég held ég myndi kannski bara segja bara takk við hérna lesendur í Frakklandi fyrir áhugaðan á bókunum það er alltaf bara dásalend að koma til Frakklands og hitta lesendur og bóksala og útgefendur og í það er svo mikil svona ást á bókum í frönsku þjóðinni sem ég er mjög ánægð með